Merhaba. Ailelere geniz etiyle ilişkili bir problemi olup olmadığını anlamak için şu soruları sorarız. Üst solunum yolu enfeksiyonu çok sık yaşar mı? Sık orta kulak iltihabı geçirir mi? Horlaması var mıdır? Uyku apnesi var mıdır? Uyku kalitesi düşük müdür? Sabah yorgun kalkar mı? Diye sorular sorarız. Gece horlamasını daha objektif olarak bize söylediklerine şahit oluruz. Bunu daha kolay fark edip size söyleyebilirler. Bu anlamda Fransa'da Paris Üniversitesi'nde yapılmış bir araştırmadan bahsetmek istiyorum. Buradaki araştırmada horlamanın beyin yaşlanmasına neden olup olmayacağı araştırılmış. Şu açıdan bir ilişki kurulabilir. Horlama genellikle uykunun derin fazındaki kalitenin bozulmasıyla ve sonuçta uyku apnesiyle ilişkili bir sürecin sonu olduğu için bu kişilerde derin uyku kalitesinin bozulması gerçekten beyni yaşlandırabilir. Ve bu araştırmanın sonuçlarında horlaması olan bireylerde hayatın ileriki dönemlerinde inme, Alzheimer hastalığı ve bilişsel becerilerin geri kaldığı fark edilmiş. Ve gene bu horlama ve uyku apnesinden beynin özellikle beyaz cevherinin etkilendiği ve neredeyse beyinlerinin 3 yıl daha erken yaşlandığı saptanmış.